Talofa, talofa, talofa lava, malo lava le onosai i le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise lava paaga loa pei o lo o tulitulina pea tatou tala mai Samoa. Ia ae lelei loa ona usi mai lau faafofoga o se faaopoopoga nei o tatou tala i lenei foi aso lua. Ua faamaonia mai le molia o le afioga i le Ofisa Sili o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo ia Faamatuainu Soifua le Natai i moliaga tau soligatulafono i leoleo i le aoauli ananafi. O nei moliaga ua mafua ona o se tagi na faaulu e se tasi o tagata faigaluega a le Ofisa o Turisi ia Kerisimasi Melani Tulufai e ala i tuuaiga i le lafoina o upu faalumaluma po o le insulting words i lona faa-Peretania e faamatuainu e agai ia te ia i le masina o Tesema o le tausaga ua mavae. O lenei moliaga o le lafoina o upu faalumaluma e faasaga ia Faamatuainu na faamaonia mai e le Sui Komesina o Leoleo ia Papali'i Monalisa Tia'i Keti, e ui e le i mafai ona ia auiliiliina i le tulaga o lenei tagi aemaise o moliaga e pei ona faamaonia mai. O le susuga i le alii leoleo ia Niua Sekone o lo o ia suesueina lenei mataupu, lea o lo o tuuaia ai le lafoina e faamatuaina o ni upu faalumaluma i le tama e pei ona tagi, lea o lo o tuuaia e faapea e faatonu ona ia faia ia nei lafoga ia te ia. O lo o molia la faamatuainu i lalo o Tulafono o Soligatulafono 1961 i lona vaega 4. E ese mai la na tagi e pei ona faauluina i leoleo, o Tulufai foi le isi tagata faigaluega a le Ofisa o Turisi, lea na faia sana tusiaga i le Minisita o Turisi ia Toeolesulusulu Cedric Schuther e faasea ai ia Faamatuainu. O lenei tusi o lo o tuuaia ai Faamatuainu e le aufaigaluega e pei ona faasea i lona aveina i lona fale o nisi o mea totino sa faaaogaina e fai ai se tasi o poloketi a le STA e pei o faalo ma simā atoa ai ma tiles. E pei ona lipotia muamua atu nisi o tatou tala mai Samoa i se finagalo o Faamatuainu sa ia teena ai nei tuuaiga, ma o nei gaoioiga uma i le talitonuga a Faamatuainu ua faia e nei tagata faigaluega o taumafaiga lava ina ia faaleaogaina ai lana konekarate, lea ua oo tonu mai lava le taimi e tatau ai ona toe faafou. I nisi o tala ua faaaliga le fiafia o le afioga i le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Dr Sailele Malielegaoi i le fofoga fetalai ia Papali'i Taeu Masepau, ona o lona faasalalauina faalauaitele o lana tusi e pei ona tusi mai ai lea na ia talosagaina ai e le tatau ona faalauiloaina. O lo o matuai fesiligia ai e Tuilaepa ia le mafuaaga na faailoa ai e le Fofoga Fetalai lana tusi i le aso 9 o Mati, lea o lo o ia faailoa ai ona atugaluga i le tofiaina o le Sui Fofoga Fetalai ia Auapaau Aloitafua Mulipola e avea ma Taitaifono o le Komisi Suesue a le Palemene, ona e i ai ni faafitauli manino i lona teena o nei Tulafono i le taimi na faatoa folasia ai i le Palemene. O lenei Komisi a le Palemene ua faatuina ina ia suesue ai le tulaga o pili e tolu e pei ona pasia e le Palemene avea ma Tulafono, lea e aofia ai ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, lea e pei ona tuuaia e fa kopi eseese. Peitai na teena e le Fofoga Fetalai le talosaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma ia faailoa ai e leai sona malosiaga e fai ai ni suiga faapea, ma ua maea ona pasia e le Palemene lenei Komisi Suesue. I lana tusi na ave i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai na taua ai e Papali'i e faapea, o lo o agavaa lava le Sui Fofoga Fetalai e taitaia lea Komisi Suesue, ma e leai se tasi e faamatauina o ia atoa ai ma le mamalu o le Palemene. I lana tali na faamanatu ai e Tuilaepa e faapea, o le Fofoga Fetalai o le Taitai o le Maota, ma o ia foi o le faatamā o le Palemene. Ma o so o se mataupu lava e aliae mai e tatau lava ona tuusao ia te ia. I lana tusi na saunoa ai Tuilaepa, e le tatau ona faia ia pei o se tamaitiiti, ma o mataupu nei e tatau ona faailoa ma fautuaina ai le Fofoga Fetalai. Ma e talu ona avea o ia ma faipule mo le 40 tausaga, faatoa ia vaai lava lea i se Fofoga Fetalai ua faapea, ua ia faalauiloa mataupu e patino lava i lo la va i luga o fesootaiga o upega tafailagi. Na faasao e Tuilaepa e faapea, e leai lava ma ni faamatalaga tau faamata'u na ia faia i lana tusi, ae o se tuualalo e faamanatu ai i le Fofoga Fetalai ia vaega e tolu o fefaatauagai o le faigamalo. O lo o ua tuuina nei se talosaga a le Ofisa o le Loia Sili e ala i se latou iloiloga amata ina ia tuuina atu le faila a se tasi sa avea ma leoleo ia Ituatu Junior Ale, lea e pei ona faamaloloina i le tausaga e 2019. I le maea ai o le 3 tausaga talu ona faamalolo Ale mai le Matagaluega o Leoleo, o lea ua faia sana loia ma finauina faaletulafono le faamaloloina o ia ona o lona talitonuga e le o talafeagai lea faaiuga e pei ona faia ia te ia. Ma o le alii loia ia Alex Sua lea o lo o tulai mo Ale e finauina lana mataupu. I le tusi a le Afioga i le Loia Sili ia Sua Helene Wallwork i le aso 3 o Fepuari o le tausaga nei, na ia faailoa ai le Sui Komesina o Leoleo i le masina o mavae ia Leiataua Samuelu Afamasaga i le talosaga e pei ona tuuina atu e le Ofisa Loia a Sua e ala i se latou tagi faaletulafono lea ua faia e faasaga i le Matagaluega a Leoleo. Na faaalia ai e le Loia Sili o lenei alii e pei ona sa avea ma asiasi leoleo o lo o tuuaia i nisi o mataupu faaalatua, ma o le talitonuga le alii o Ale e le o faatulafonoina le faamaloloina o ia i lalo o le Vaega 48 ma le 51 o le Tulafono Auaunaga Faaleoleo 2009. O le isi itu o lo o taua i le tusi a le Loia Sili o lo o faailoa ai, e le i tuuina atu le mataupu a Ale e iloilo faalotoifale i le Komisi a Leoleo ma e le i maua se avanoa o Ale e na te finauina ai tuuaiga e pei ona faia faasaga ia te ia. O lenei tusi a le Afioga i le Loia Sili o lo o talosagaina ai le Matagaluega o Leoleo ina ia tuuina atu uma lava faila ma pepa uma o faamatalaga e faasauni ai se faamatalaga e finauina ai le itu a le Matagaluega o Leoleo. O le tala mulimuli e toalima ni alii seila a Samoa lea na ui mai Niu Sila mai Italia i se malaga faapitoa e aumai ai tagata Samoa e faapea na toe faafoi i Italia. Na faamaonia mai e faapea sa tatau ona fai malaga mai Niu Sila i le malaga lea na taunuu mai Samoa i le aso 6 o le masina lenei. Peitai ona o ni tulaga i a latou pepa faatumu tau soifua maloloina e le i maea, e le i mafai ai ona faatagaina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Samoa ona ulufale mai i latou nei. Na faaalia le alii pule o le kamupani vaa a Samoa ia Lautimuia Afoa Vaai e faapea, o lo o faatalia e nai alii vaa nei ia le isi malaga lea e faapea e taunuu mai Samoa i le aso 18 o le masina lenei. E toalima alii vaa ua toe foi i vaa i Italia ma o lo o fuafua e malaga mai i le faigamalaga lea i le aso 18 o Mati e pei ona faamaonia mai e Lautimuia. O le faigamalaga lea e pei ona fuafua e o mai ai nai seila nei, nai seila nei, o le faigamalaga lea na malaga mai le oo atu 172, le aofaiga o tagata lea e pei ona uluai faamaonia le toavalu o tagata o lea pasese na maua i le Koviti ma le isi faaopoopoga e toafa e pei ona toe maua i suesuega i le aso 10 o Mati. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga le Loa Bay, ia o se tepa na e ala i a tatou tala mai Samoa i lenei foi aso lua. Mo se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao pe aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae mo le taimi nei, alofa tele atu, faamanuia le Atua i lavasiga o lo o totoe. Tofa soifua.